November. Dimulainya pergantian musim dari musim gugur ke musim salju. Anehnya, perasaanku masih sama, belum berubah sedikit pun. Jangankan pergantian satu musim ke musim satunya. Aku sudah bertahan dengan rasa ini selama pergantian beberapa musim yang lalu. Gak tahu harus sedih atau senang. Senang karena aku bisa selalu dekat dengannya, atau sedih karena perasaanku gak akan pernah terungkap. Jangan nangis dong, aku cuma sebentar aja kok. 4 tahun itu gak lama. Aku janji bakal sering hubungin kamu, katanya menenangkan aku. Sedangkan aku masih terus sesenggukan di pelukannya. Ia melepas pelukannya dan perlahan menjauh, menghilang dari pandanganku. Bintang, dia sahabatku. Dia satu-satunya orang yang paling bisa mengerti aku. Aku bersahabat dengannya sejak kita masih kecil. Dia bukan lagi orang lain di hidupku. Bahkan aku menyayanginya lebih dari sahabat. Jangan ditanya bagaimana perasaan dia ke aku. Dia selalu menyayangiku hanya sebagai sahabat. Aku tidak berusaha untuk mengungkapkan apapun ke dia, termasuk perasaanku yang sebenarnya. Aku cukup yakin dengan status kita yang sekarang akan jauh lebih baik daripada yang lebih dari ini. Selamat malam senjaku. Aku tersenyum melihat wajahnya, walaupun cuma dari layar handphone. Itu adalah salah satu dari sekian banyak hal yang aku suka darinya. Bin, aku rindu. Aku kesepian di sini. Gak ada yang gangguin aku. Aku merengek seperti anak kecil. Bintang hanya tertawa melihatku. Iya, aku tahu. Aku pun rindu. Aku rindu mengganggumu, ucapnya sambil tertawa jahil. Hari demi hari, aku lalui tanpa dia. Ini pertama kalinya aku hidup tanpa dia. Aku sudah terbiasa dengan kehadirannya. Dia harus pergi ke Perancis untuk melanjutkan studinya. Aku tidak bisa menahannya karena alasannya adalah untuk masa depan juga. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Setahun, 2 tahun. Kamu kemana sih, Bin? Aku merutuk kesal. Dia yang buat janji, dia juga yang ngingkar. Batinku menahan air mata yang sudah siap untuk terjun. Sudah beberapa kali aku coba menghubunginya, tapi tidak pernah berhasil. Pesanku juga tidak satupun yang terbalaskan. Bintang menghilang. Dia benar-benar melupakan aku. Aku masih menunggunya, menunggu kabarnya, menunggu kehadirannya. 2 tahun dia tidak menghubungi aku. Aku tidak tahu bagaimana kabarnya, apa yang dia lakukan. Aku semakin kesepian di sini. Indah, masih seperti biasanya. Aku tersenyum menatap senja sore itu. Ini juga menjadi salah satu kegiatan favoritku dan Bintang. Aku duduk di tepi danau dengan pemandangan warna senja yang selalu berhasil membius kami. Kami sering menghabiskan sore di sini, berbagi cerita satu sama lain. Aku tenang melihat senja bersama orang yang paling bisa membuat aku nyaman. Tapi ada yang berbeda kali ini. Aku sendiri. Aku hanya bisa berbagi cerita dengan senja sore ini tanpa ada dia, sahabat senjaku. Bukan hal yang mudah untuk aku menyimpan rasa ini sendiri. Aku menyayanginya. Aku tidak ingin kehilangannya. Mencintai dalam diam adalah caraku menjaga agar tidak kehilangannya. Aku tidak ingin mengungkapkan apapun. Aku tidak ingin merusak hal yang selama ini sudah membuatku nyaman. Aku tidak ingin semua menjadi buruk dengan aku mengatakan perasaanku. Aku hanya bisa menunggunya di sini, meskipun tanpa kabar darinya. Di sini pun aku tidak bisa mengubah perasaanku dengan mencintai orang lain. Aku sudah mencobanya, tapi rasaku tetap bertahan untuk kembali padanya. Ada satu hal yang aku sadari semenjak Bintang tidak bersamaku. Aku menyayanginya lebih dari aku menyayangi diriku sendiri. Aku kehilangan semangatku bersamaan dengan aku kehilangannya. Tahun keempat. Aku mendengar ponselku berbunyi dalam tas. Aku terkejut saat melihat nama yang tertera di sana. Halo? Aku menjawab dengan nada sedikit pelan. Halo Mas Sunshine. Benar, itu suaranya. Suara yang selama ini aku rindukan. 4 tahun aku menunggu panggilan darinya. Bintang, kemana aja sih kamu? Ngilang tiba-tiba, gak ada kabar sama sekali.
Aku menumpahkan semua di situ. Aku menangis. Maaf, aku bakal jelasin nanti. Ketemu di taman biasa ya. Dia dengan suara yang menurutku cukup menggambarkan kalau dia sedang dalam suasana hati yang bahagia. Loh, kamu udah pulang? Gila ya, kamu jahat banget, Bin. Pulang pun gak ngabarin apa-apa. Aku semakin marah dengannya. Aku menutup telepon kesal. Sungguh, dia bukan Bintang yang aku kenal. Bintang? Aku melihat dia duduk di pinggir danau seperti biasanya. Senja, aku rindu. Sangat rindu. Dia memelukku erat. Aku menangis di pelukannya. Aku tumpah. Aku juga merindukannya lebih dari sekedar rindu. Aku memeluknya erat. Aku tidak ingin kehilangannya lagi. Aku punya kabar gembira. Mau denger gak? Dia menghapus air mataku dan tersenyum. Aku luluh, senyum yang aku rindukan, dan aku kembali melihatnya. Aku benar-benar bahagia hari itu. Aku mau minta maaf dulu sebelumnya karena udah tiba-tiba ngilang. Aku benar-benar sibuk belajar buat ngejar biar bisa cepat lulus dan balik ke Indo. Aku rindu segalanya di sini, terutama saat-saat seperti ini, di mana aku menghabiskan soreku seperti ini dengan melihat senja bersama dengan senjaku. Dia kembali memelukku, nyaman yang seperti biasa dia berikan. Oh iya, selain karena kamu, alasan aku buat cepet-cepet balik ke Indo adalah buat ngabarin kalau bulan depan aku mau tunangan. Aku berhenti tersenyum saat mendengar kalimat terakhir ya. Aku diam beberapa saat mencerna setiap kalimat yang dia ucapkan. Sakit, patah, hancur. Itu bukan kabar baik, Bin. Itu kabar terburuk yang aku dengar. Oke. Aku menarik nafas panjang dan menghembuskannya. Mengontrol air mata yang sudah di pelupuk mata. Aku berusaha menahannya. Seriusan? Sama siapa? Kamu jahat banget, tanpa kabar, tanpa cerita. Tiba-tiba kamu bilang kamu mau tunangan. Dan aku gagal menahannya. Air mataku meluncur dengan sempurna di pipiku. Iya, aku juga minta maaf soal ini. Aku bertemu dengan wanita yang selama ini aku cari. Namanya Anne. Dia orang Indo juga. Dia teman sekolahku dulu di sini. Dan ternyata dia juga lanjut studi di Paris. Jelasnya panjang lebar. Aku masih terdiam menghapus setiap air mata yang keluar. Aku mencoba tersenyum. Fine, aku ikut seneng dengernya, Bin. Congrats ya. Aku tidak bisa banyak berkata, aku masih merasakan sesak di dada. Aku sayang sama kamu, Senja. Aku bahagia punya kamu. You are the best friend I ever have. Dia memelukku erat. Aku tersenyum, lebih tepatnya aku memaksakan untuk tersenyum. Aku tahu dari awal ini konsekuensi dari rasa yang tidak pernah aku ungkapkan. Sakit. Tapi pasti ini adalah cara terbaik agar aku tidak kehilangannya, yaitu dengan membiarkan dia mencintai orang lain. Untuk pertama kalinya, aku tidak menyukai senja. Dia tetap terang dengan suasana hatiku yang sedang hancur. Seakan-akan dia lupa siapa yang menemaninya di saat bintang tidak ada di sisinya. Dia malah ikut senang dan memihak bintang yang sedang bahagia. Baiklah, aku tidak boleh egois. Jika aku cukup kuat untuk menahan perasaanku, aku juga harus cukup kuat menahan sakit dan hancur karena konsekuensinya.